Herkese merhaba dostlar, ben Ozan ve bu videoda sizlerle beraber yeni asgari ücretle alınabilecek en iyi telefonları kısa kısa inceleyeceğiz. Bana destek vermek, bu incelemelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Burada 10.000 TL bandında olan Galaxy A34, Note 12 Pro gibi cihazlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü tam olarak asgari ücret seviyesine, yani 13.000'den 17.000 bandına kadar çıkacağız. Açıkçası bir telefon alacaksanız bence vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Çünkü bu cihazlarda önümüzdeki süreçte zamlanacak. Şimdi fiyat olarak gerçekten iyi bir konumda olan ve yakın zamanda da incelediğimiz Realme GT2 ile başlayalım. Kutudan güzel, oldukça kaliteli bir silikon kılıf ve 65 Watt hızlı şarj adaptörü ile birlikte geliyor. Ekrana baktığımızda 6.62 inç AMOLED Full HD Plus ve 120 Hz tazeleme HDR10 Plus destekli 5 milyona bir kontrast oranıyla bu fiyat bandındaki S20 FE A54, hatta fiyatının üstünde olan pek çok telefondan da çok daha iyi bir görsel deneyime sahip. Telefonu elinize aldığınızda ekranın farklı olduğunu kesinlikle hissediyoruz. Donanım kısmında Realme GT2'de Snapdragon 888'e yer verilmiş. Nispeten eski bir Yonga seti olsa da performans olarak hala sınırları zorlayabiliyor. 8 GB RAM, UFS 3.1 depolama biçimiyle fiyatının en hızlı, en tepkisel cihazıyla karşı karşıyayız. 50 megapiksellik Sony IMX766 sensörünü burada görebilirken OIS desteğiyle de birlikte geliyor. Yardımcı kameralar 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksel makro kameramız var. Ana kamera performansı sanki bir üst segment cihaz gibi hissettiriyor. Fotoğraflardaki genel kalite, renk doğruluğu, doygunluk bayağı iyi noktada. Videolarda da oldukça stabil 4K 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. 5000 mAh batarya, 65 Watt hızlı şarja gelirken ve bu adaptörün kutudan çıkması da önemli bir artı. Listenin ikinci sırasında da Poco F4'ü görüyoruz. Burada hissiyat açısından elinize aldığınızda hiç ucuz bir hissiyatının olmadığını söyleyebilirim. A34 kullanmış birisi olarak da F4'ün kesinlikle daha iyi hissettirdiğini de belirtmem gerekiyor. 6.67 inç AMOLED Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazeleme ile gelirken bu ekranın desteklediği teknolojiler de bir o kadar üst seviyede. Ekrandaki görsel deneyim HDR10, Dolby Vision gibi en üst düzey teknolojilerle baya yukarılara çıkıyor. Açıkçası ekran kalitesiyle de bu fiyat bandında alabileceğimiz en iyi telefondan bahsediyorum. Ana kameraya baktığımızda 64 megapiksel çözünürlüklü ve OIS'i destekleyen bu fiyat bandı için en iyi lenslerden biri burada kullanılmış. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kamerayla aydınlık ortamlarda gerçekten güzel kareler ortaya çıkartıyor. 4K 60 FPS desteğimiz bulunuyor ve OIS'le beraber titreşimsiz sabit videoları rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Normalde bu fiyat bandında bu kadar iyi bir video performansı açıkçası beklemezdim. Snapdragon 870 gibi amiral gemisi bir işlemciyi F4'te görebiliyoruz ve 6 GB RAM, 128 GB depolamayla da beraber geliyor. 4500 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarj desteğini görebiliyoruz. Listenin 3. sırasında Galaxy A54'ü görüyoruz. A54 tasarımsal açıdan A34'ten çok büyük bir farklılık getirmiyor. 6.4 inç Super AMOLED Full HD Plus ve 120 Hz'lik bir ekranı burada görebiliyoruz. Exynos 1380'i görebilirken 8 GB RAM, 128 ve 256 GB olarak iki farklı versiyonu görebiliyoruz. 50 megapiksel ana kameramız f1.8 diyaframla gelirken OIS desteğine de sahip. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş ve 5 megapiksellik makro kamerayı görebiliyoruz. Aydınlık ortamlarda ışığı doğru bir şekilde aldığınızda gayet tatmin edici sonuçlar veriyor. Genel anlamıyla renklerin doygunluğu, kontrast oranı ve renklerdeki canlılık abartıya kaçmıyor. Ön tarafta da 32 megapiksellik 4K 30 FPS çekebilen bir kamerayı görebiliyoruz. Video performansında şu anki fiyatıyla 10.000-15.000 aralığında S20 FE harici net şekilde en iyisi diyebilirim. 5000 mAh batarya, 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor.
kutu içeriğinden herhangi bir adaptörün çıkmadığını söyleyeyim. A54'te benzer fiyatlarda fiyat olarak da oldukça iyi bir seviyede olan Honor 90'ı görüyoruz. Honor 90'da 6.7 inçlik Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazeleme ile gelirken HDR10 Plus gibi ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojilerle beraber geliyor. Ekranın vermiş olduğu deneyim, kontrast, renk doygunluğu, genel kalite gerçekten muazzam bir seviyede. Açıkçası ekran ve tasarım yönünde hiç orta segment bir telefon gibi hissettirmiyor. 10 bit renk derinliği de bu ekranın en önemli avantajlarından. Snapdragon 7 Gen 1 bizlerle beraber. Burada 12 GB RAM ve baktığımızda 4 nanometrelik 7 Gen 1 oldukça performanslı ve verimlilik anlamında da bu fiyat bandındaki en iyi işlemci diyebilirim. Kamera tarafında da ana kamerada oldukça büyük bir sensörle beraberiz. Burada 200 megapiksel ve f1.9 diyafram açıklığını görürken maalesef OIS desteğini göremiyoruz. Ancak burada kamera olarak beni fazlasıyla şaşırttığını söylemem gerekiyor. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş açı ve üçüncü kamera olarak da makro kamerayı görebiliyoruz. 4K 30 FPS'te EIS ile beraber güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Titreşimleri engelleme ve genel video kalitesi anlamında Honor 90 beni şaşırttı. Gerçekten video kalitesi de bir o kadar başarılı bir telefon diyebilirim. Ön tarafta da 50 megapiksellik ana kameramız 4K 30 FPS çekimler yapabiliyor. 5000 mAh batarya ve 66 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. 66 Watt'lık adaptörün kutudan çıktığını da söyleyeyim. Yazılım tarafında da Android 13 MagicOS 7.1 ile geliyor ve 3 yıl boyunca güncellemeleri almaya da devam edecek. Ve listenin son sırasında Snapdragon işlemci ve Xiaomi bir telefon istiyorsanız Poco X5 Pro gayet mantıklı. Tasarım anlamında çok daha özgün ve bir o kadar şık bir tasarımla önümüze çıkıyor. Ve kameraların tasarımı da Poco logosu da bu kez bence güzel olmuş. X5 Pro'da da 6.67 inç AMOLED 120 Hz yenileme ile birlikte geliyor. Burada kameralar tarafında ise ana kameramız 108 megapiksel f1.9 diyaframa sahip ve Samsung üretimi olan bu sensör güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Video konusunda da 4K 30 FPS'te videolar çekebiliyoruz. X5 Pro gayet iyi bir işlemciyle yani Snapdragon 778G ile geliyor. Bu işlemci zaten piyasadaki en dengeli işlemcilerden diyebilirim. Batarya konusunda da 5000 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarjı görürken Dolby Atmos stereo hoparlörlere de sahip. Yazılım kısmında ise X5 Pro Android 12 fakat MIUI 14 arayüzüyle geliyor. Suya ve toza karşı da IP53 sertifikasıyla korunuyor. Dostlar en önemli kısım yani değerlendirmeye geçersek uygun fiyatlı düşük bütçede şu anda fiyat olarak da oldukça avantajlı olan Realme GT2 gayet mantıklı ve halen de 2 yıllık güncelleme desteği var. Ama ön kamera, batarya ve uzun güncelleme desteği sizin için önemliyse Galaxy A54 telefonda çok fazla oyun oynamayan gündelik kullanıcılar için oldukça mantıklı. Galaxy A54'te gerçekten dengeli bir telefon. A54'te benzer fiyatlarda Honor 90 özellikle ekran kalitesi, ısınmaması ve tasarım olarak da A54'ten bir adım önde ve şu anki fiyatıyla oldukça avantajlı diyebilirim. Açıkçası 12.000'den 17.000'e kadar en iyi telefonlardan bahsettik ve bütçeniz bu aralıkta ise başka bir telefona da bakmanızı önermiyorum. Çünkü bu fiyatlarda alınabilecek en iyi cihazlar bunlardı ve bu incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kal.